Һаумыһығыҙ, хөрмәтле редакция хеҙмәткәрҙәре, һеҙгә матур эстәлекле тапшырыуығыҙҙы даими ҡарап барыусыларығыҙ мөрәжәғәт итә. Беҙҙең ҡәҙерле кешебеҙ, тормош иптәше, атайыбыҙ Марс Ғибәҙәт улы Дәүләтшин ошо көҙгө матур көндәрҙә үҙенең 80 йәшлек юбилейын билдәләй. Уны ошо ғүмер байрамы менән ихлас күңелдән ҡотлайбыҙ. Атайыбыҙ 1940 йылдың 8 сентябрендә Йәнсура районы Баш Бармаҡ ауылында Ғибәҙәт һәм Фәриға Дәүләтшиндарҙың ғаиләһендә икенсе бала булып донъяға килә. Атайыбыҙ бала саҡтан тырыш, аҡыллы, үткер, уңған булып үҫә. Егет кешегә 70 төрлө һөнәр ҙә аҙ, тигән әйтем тап беҙҙең атайыбыҙ тураһында. Урта мәктәпте тамамлағас, Стәрлетамаҡ мәҙәниәт ағартыу училищеһына уҡырға инеп, тынлы оркестр дирижеры һөнәренә эйә була. Үҙенең хеҙмәт юлын Иҫәнғол мәҙәниәт йортонда башлай. Артабан Ҡужанаҡ ауылында ҙур иркен яңы мәҙәниәт йорто төҙөлгәс, үҙенең тыуған яғына ҡайтып, эшен дауам итә. Һәм тиҙ арала ауылдаштары араһында оло ихтирам, ҙур абруй ҡаҙана. Тиҙҙән һөйгән йәрен әсәйебеҙҙе осратып, матур ғаилә ҡороп ебәрәләр. 4 йыл эшләгәндән һуң әсәйебеҙ менән кәңәшләшеп, ул ваҡытта инде 2 бала атайы Өфө ҡалаһына ауыл хужалығы институтына ветеринар факультетының көндөҙгө уҡыу бүлегенә уҡырға инә. Диплом алғас, үҙ тыуған яғына ҡайтып, Победа колхозында хаҡлы ялға сыҡҡансы баш ветеринар табибы булып эшләй. Әсәйебеҙ Бүләкбикә Сәйфетдин ҡыҙы менән 55 йыл бергә матур ғүмер кисереп, 5 балаға, 2 ҡыҙ һәм 3 улға ғүмер бирә улар. Бөгөнгө көндә һәр береһе үҙаллы донъя китә, балалар үҫтерә. Ата-әсәйебеҙ иһә беҙгә бар яҡлап ярҙам итеп, 10 ейән-ейәнсәрҙәрен һөйөп, матур ғүмер итәләр. Ҡәҙерле тормош иптәшем, атайыбыҙ, ҡартатайыбыҙ, һиңә байрамыңда иң изге, иң яҡты, иң матур теләктәребеҙҙе юллайбыҙ. Тыуар таңдарың яҡты, һаулығың ныҡлы, ғүмерең бәхетле, күңелең һәр саҡ тыныс булһын. Һин беҙҙең кәңәшсебеҙ, таянысыбыҙ. Һиңә ҡарап һоҡланабыҙ, үрнәк алабыҙ. Киләсәктә лә балаларыңдың, яҡындарыңдың изгелеген күреп, шатлы ҡыуаныстарға төрөнөп, тағыла бик күп йылдар йәшәргә яҙһын. Тыуған көндәр ҡабатланып торһон, һый-хөрмәттәр булһын табында. Ғүмер үрҙәренә менгән һайын, бәхет артып килһен тағыла. Беҙҙең өсөн иң ҡәҙерле кеше, һин бар саҡта донъя йәмлерәк. Йәш әле, һау бул, ғүмерле бул, ҡартайырға әле иртәрәк. Иң изге теләктәр менән тормош иптәшең Бүләкбикә, балаларың Марсель, Альбина, Альфред, Флорид, Зөлфирә, кейәүҙәрең Рим, Илдар, килендәрең Рәсимә, Руфина, Гөлшат, ейән-ейәнсәрҙәрегеҙ. Хөрмәтле Марс Ғибәҙәт улы Дәүләтшин. Күркәм юбилейығыҙ менән ихлас күңелдән ҡотлайбыҙ. Балаларығыҙ игелеген, изгелеген күреп, бәхет шатлыҡтарға күмелеп, яҡшы ғүмер кисерегеҙ. Хәҙер яңғыраясаҡ йыр тик һеҙҙең өсөн. Ихлас күңелдән ҡабул итегеҙ. Атайлы йорт, атлы йорт, төҙөк ипле маллы йорт. Атайлы йорт, ҡунаҡсыл йорт, бишекле йорт, бала йорт. Атайлы йорт, йылы йорт, усағында үлмәҫ ут. Арбалы йорт, салғылы йорт, был йорттан ис китмәҫ ҡот. Ғөрөф-ғәҙәтен һаҡлаған, нигеҙле йорт, нурлы йорт, балалы йорт, ҡурайлы йорт, Тальян мыллы, йырлы йорт. Ғөрөф-ғәҙәтен һаҡлаған, нигеҙле йорт, нурлы йорт, балалы йорт,
қаршы алған. Табынылы йұрт, туғансыл йұрт, фатихаһын биріп қалған. Бисмиллалы ғазиз йұрт, ғырғы ғәдәтін һақлаған. Нигеделі йұрт, нұрлы йұрт, балалы йұрт, қурайлы йұрт, тальянлы йырлы йұрт. Ғырғы ғәдәтін һақлаған. Нигеделі йұрт, нұрлы йұрт, балалы йұрт, қурайлы йұрт, тальянлы йырлы йұрт. Балалы йұрт, қурайлы йұрт, тальянлы йырлы йұрт. Атайлы йұрт, изге йұрт. Атайлы йұрт, изге йұрт, бұл йұрттан ес кетмәс қалқа.